הייליגער באשעפער איך האב אמונה אין דיר, הייליגער באשעפער איך בענק מיך צו דיר, הייליגער באשעפער איך גלייב נאר אין דיר, הייליגער באשעפער איך דארף נאר דיר, הייליגער באשעפער איך האף נאר צו דיר, הייליגער באשעפער איך וויל נאר דיר. אוי הייליגער באשעפער איך זוך נאר דיר, הייליגער באשעפער איך וויל חן נאר ביי דיר. הייליגער באשעפער איך וויל טשילן מיט דיר, הייליגער באשעפער איך וויל יא דיר, הייליגער באשעפער איך וויל כבוד פון דיר, הייליגער באשעפער איך וויל לעבן מיט דיר, הייליגער באשעפער איך האב מורא פון דיר, הייליגער באשעפער איך וויל זיין נאנט מיט דיר. הייליגער באשעפער איך סאפער פאר דיר, הייליגער באשעפער אוי עפען מיר די טיר, הייליגער באשעפער איך פריי מיך מיט דיר, הייליגער באשעפער צי מיר צו דיר. אוי הייליגער באשעפער איך קוק נאר צו דיר, הייליגער באשעפער איך וויל רעדן צו דיר, הייליגער באשעפער איך וויל שמועסן מיט דיר, הייליגער באשעפער איך שריי צו דיר, הייליגער באשעפער איך טו תשובה צו דיר, הייליגער באשעפער איך וויל תמימות אין דיר. געלויבט די הייליגע באשעפער אז אונז זעמיר זוכה געווען צו וויסן פון די הייליגע רבי, און איך פריי זיך זייער אז מען קומט זיך נאכאמאל צאם אלע חשוב'ע פרויען זיך מחזק צו זיין מיט די עצות פון הייליגן רעבן, אזוי ווי מוהרא"ש האט אונז געלערנט. היינט האלט מען שוין אז מען קומט זיך שוין צאם אסאך פלעצער אין די וועלט, ס'האט זיך אנגעפאנגען דא אין ישיבה אין וויליאמסבורג, און נאכדעם איז עס געגאנגען קיין קרית יואל, און פון דארט איז עס געגאנגען קיין מאנסי, און נאכדעם האלט עס שוין ביי ליבערטי, און נאכדעם איז עס שוין אין ירושלים, און עס איז שוין אין בית שמש, און אין צפת, און ביתר, און אין ענגלאנד, אין דזשערזי סיטי, און פאריגע חודש האט זיך שוין אנגעפאנגען אין בארא פארק אויכעט, מ'האלט שוין ביי עלף צוועלף פלעצער וואס מ'קומט זיך צאם יעדע יעדע ערב ראש חודש זיך מחזק צו זיין מיט די עצות פון רעבן, נאך אביסל וועט זיין ווי אידן וואוינען וועלן זיך פרויען צאמקומען און מ'וועט זיך מחזק זיין מיט די עצות פון רעבן, די עיקר וואס דער רבי לערנט אונז איז אמונה, דער רבי האט געזאגט, ביי די וועלט איז אמונה א קלייניגקייט, מען רעדט פון אמונה, ס'איז נישט קיין זאך וואס מען מאכט פון דעם א גאנצע עסק, אבער ביי מיר זאגט דער רבי איז אמונה די עיקר, און ווען דער רבי האט גערעדט פון אמונה האט דער רבי געדרוקט און באטאנט און מדייק געווען אז מען מיינט אמונה מיינט דאך אזוי ווי פשוט'ע מענטשן, און דער רבי האט אויך געזאגט אזוי ווי פרויען. מען רעדט פון אמונה אזוי ווי פרויען און פשוט'ע מענטשן וואס גלייבן אינעם אייבערשטן אן קיין חכמות, אן קיין חקירות, פשוט די אייבערשטער איז דא, און די אייבערשטער האט געהייסן היטן מצוות, וועגן דעם היט איך מצוות, און וואס איך דארף בעט איך פונעם אייבערשטן. ווען א מענטש נעמט אריין אמונה אין זיך, איז ער א געהאלפענער מענטש, איז ער א פרייער מענטש, אן אמונה איז א מענטש קיין מענטש נישט, דער בעל שם טוב זכותו יגן עלינו פלעגט זאגן, אויב מען וויל שטראפן א מענטש פון הימל, לעשט מען אים אויס די אמונה, מען נעמט אים צו די אמונה, ווייל כל זמן א מענטש ווייסט די אייבערשטער איז דא, אלעס טוט ער. גארנישט קען נישט געשען אן אים, ווי איז שייך זאלסט מיך שטראפן? ווי איז שייך איך זאל זיין געשטראפט? כ'האב נישט קיין געלט? מיין מאן ברענגט נישט אהיים קיין געלט? דאס איז דאך נישט זיין שולד, דאס איז דאך נישט זיין פראבלעם, דאס איז דאך דער אייבערשטער. דער אייבערשטער מאכט יעצט איך זאל אריבערגיין יעצט די שווערן נסיון, אז מיר זאלן יעצט נישט האבן קיין געלט. איז אנשטאט זיך שטיין צו עסן דאס געזונט, און דער איז שולדיג, און דער איז שולדיג, און מיין מאן איז שולדיג, און דער איז שולדיג, און דער איז שולדיג. אמונה, דער אייבערשטער איז דא. וואס האב איך נישט קיין געלט? ווייל דער אייבערשטער האט יעצט געוואלט נישט געבן. פארוואס האב איך יא געלט? פארוואס גייט מיר גוט? ווייל דער אייבערשטער, ווייל דער אייבערשטער. קומט אויס, א מענטש מיט אמונה קענסטו אים נישט שטראפן. וואס וועט אריבערגיין אויף אים? וואס וועט נאר זיין מיט אים? דער אייבערשטער, אלעס קומט פונעם אייבערשטן. און די הייליגע קדושת לוי פלעגט זיך אלץ זינגען צו זיך, און ער פלעגט זינגען צו זיינע תלמידים, און זינגען צו די בארדיטשובער אידן, ניגונים פון אמונה, ניגונים פון חיזוק, אז א מענטש זאל ארייננעמען אין זיך, וואס ס'גייט אויף מיר אריבער, אלעס קומט פונעם אייבערשטן, אז ס'גייט מיר גוט, ביסטו אייבערשטער, און אז ס'גייט מיר נישט גוט, ביסט דאך ווייטער אייבערשטער. פלעגט ער זינגען א ניגון א דוד'עלע, אוי די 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 די, פלעגט זינגען צום אייבערשטן די, אוי מזרח די, מערב די, צפון די, דרום די, מעלה די, מטה די. די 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 אוי מזרח די. און ער פלעגט ווייטער זינגען הערטס אויס אז ס'גייט מיר גוט איז עס די, און אז ס'גייט מיר נישט גוט איז עס ווייטער די, און אז ס'איז די איז דאך גוט, און אז ס'איז גוט איז דאך ווייטער די, אוי די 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 נאכאמאל. הייליגע קדושת לוי פלעגט זינגען, אוי אז ס'גייט מיר גוט, ווער געט מיר די גוטס, איז עס די, און אז ס'גייט מיר נישט גוט, איז עס ווייטער די, אויב און אויב אז ס'איז די, איז דאך עס גוט, און אז ס'איז גוט, איז דאך ווייטער די. אוי די די די. דאס האבן די צדיקים געוואלט אריינברענגען, נאכאמאל, נאכאמאל אמונה און נאכאמאל אמונה, און נאכאמאל אמונה, נאכאמאל חזר'ן, אלעס איז די אייבערשטער, וואס ס'גייט אויף מיר אריבער איז אייבערשטער, ס'גייט מיר גוט איז אייבערשטער, ס'גייט מיר נישט גוט איז אייבערשטער, ווען א מענטש נעמט אריין די אמונה, אז א פרוי נעמט אריין אין זיך אמונה, איז ווען ס'הייבט אן זאכן נישט גוט גיין אין לעבן, אייבערשטער זאל אפהיטן, איז קיינער נישט שולדיג, קיינער נישט שולדיג, אנשטאט צו בלאזן אויף די מאן, און אנשטאט צו בלעימען די מאן, אנשטאט צו צו וויי טון די מאן, אנשטאט צו וויי טון די מאן, אסאך מאל מענער גייען אריבער אזעלכע שווערע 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 צייטן, מוטשענען זיך מוטשענען זיך מוטשענען זיך צו ברענגען פרנסה, די פרוי ווייסט עס נישט, די פרוי זיצט אינדערהיים, איך דארף דאס און איך דארף דאס, און איך דארף דאס און איך דארף דאס און איך דארף דאס, און דו ברענגסט מיך נישט און דו ברענגסט מיך נישט און דו ברענגסט מיך נישט און דו ברענגסט מיך נישט. און אויב עפעס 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 געשעט אין שטוב, ווער איז שולדיג? די מאן איז שולדיג. פארוואס איז די מאן שולדיג? דער אייבערשטער האט עס געברענגט, אלעס קומט פון דעם אייבערשטן. קומט אויס אז מען לעבט מיט אמונה, איז די שלום בית טוישט זיך. די גאנצע לעבן טוישט זיך אבער בפרט שלום בית, ווייל רוב מאל, רוב מאלן פארוואס צופאלט א שטוב? ס'הייבט זיך אן מיט קלייניקייטן, די גמרא זאגט א מחלוקת איז צוגעגליכן צו א שפאלט, מ'האט א גרויסע פאס, א גרויסע טענק פון וואסער, ס'ווערט א שפאלט, וואס געשעט? ס'הייבט אן ארויסצוליעקן, אבער מיט די צייט ווערט עס גרעסער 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 ביז ס'ווערט א פארפלייצונג, זאגט די גמרא די זעלבע זאך איז מחלוקת, האי תיגרא, די מחלוקת דמיא לבוטקא דמיא, ס'הייבט זיך אן מיט א טשעפע, מיט א בלאז, מיט א שטעך, מיט א קאמפלעין, און נאכדעם צופאלט די גאנצע שטוב, וואלט א מענטש געלעבט מיט אמונה, איז דאך קיינער נישט שולדיג, איז דאך קיינער נישט שולדיג. מ'האט מיר אפגעשפארט די לעקטער, ווער איז שולדיג? מיין מאן! מ'האט מיר אפגעשפארט די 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 גראסערי לאזט מיך שוין נישט אויפשרייבן, ווער איז שולדיג? שולדיג? אלעס איז דער אייבערשטער, אז ס'גייט מיר גוט איז עס אייבערשטער, און אז ס'גייט מיר נישט גוט איז אייבערשטער, אנשטאט צו שטיין און בלעימען דעם מאן, אנשטאט צו בלעימען דעם און בלעימען יענעם, איך ווייס די אייבערשטער איז דא, איך נעם אריין אמונה אין זיך און איך ווייס אז אלעס קומט פון אים, און אויב איך בין נישט צופרידן און אויב איך וויל עס טוישן האב איך אן עצה, קען איך מאכן תפילה, די עצה וואס די הייליגע רבי האט אונז געגעבן, תפילה והתבודדות, אז א מענטש זאל רעדן צום אייבערשטן אויף זיין פשוט'ע שפראך, בפרט פרויען, א אידישע פרוי איז מער נענטער צו תפילה ווי די מענער, פארוואס? ווייל א פרוי בדרך כלל איז מער מער אין שטוב מיט די קינדער, און ס'גייט אריבער, און די קינדער וויינען, און די קינדער מוטשענען, און די קינדער קוועטשן, און די פרוי ווערט פון דעם צובראכן אסאך מאל, א פרוי הייבט אן אליינס מיטצואוויינען, כ'האב שוין נישט קיין כח, כ'מיין, מיינע קינדער וויינען, איך האב נישט קיין מנוחה, אסאך מאל פרויען זאגן כ'האב נישט קיין מנוחה, יעדע רגע א צווייטע זאך, כ'וויל אביסל שלאפן, די קינד וועקט זיך אויף, כ'וויל אביסל זיך אפרוען, די קינד וויינט. כ'וויל אביסל, איין רגע גיי איך ארויס, שוין אלעס איז איבערגעדרייט, די גאנצע טאפ און די גאנצע, און די גאנצע, די פרידזשידער אויסגעגאסן זאכן, הייבט זי אן צו וויינען, אבער אז דו ווייסט די סוד פון תפילה, און איך קען יעצט וויינען צום אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיר, געב מיר כח, הייליגער באשעפער העלף מיך, מיינע קינדער זאלן פילן גוט, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך זאל זיין פרייליך דא אין שטוב, און הייליגער באשעפער העלף אז מיין מאן זאל פארדינען, מיין מאן זאל זיך נישט אזוי מוטשענען, הייליגער באשעפער העלף אונז, אייבערשטער איך האב חס ושלום נישט קיין קשיות אויף דיך, און איך האב נישט קיין טענות אויף דיך, פשוט איך בעט דיך, האב אויף מיך רחמנות, ווען מען רעדט צו די אייבערשטער דארף מען רעדן צום אייבערשטן מיט א מורא'דיגע מורא'דיגע שיינע וועג, נישט חס ושלום אזוי מיט טענות, אייבערשטער הערסט מיך נישט אויס, און דו ווילסט נישט, דו געבסט מיך נישט, יעדעם העלפסטו, און איך האב נישט גארנישט, און איך בין אזוי וואויל, און איך באקום נישט גארנישט. מען רעדט נישט אזוי צו דער אייבערשטער, מען רעדט צו דער אייבערשטער ברחמים ובתחנונים, הייליגער באשעפער, איך האב דיך אזוי ליב, דו ביסט מיין באשעפער, און איך גיי דיך נישט אפלאזן, אפילו, אפילו איך זע נישט אז מיינע תפילות טוען אויף, איך גיי אלץ בלייבן געטריי צו דיך, אבער איך בעט דיך אייבערשטער העלף מיך, איך פיל נישט גוט, איך זאל מיך פילן גוט, מיין מאן פילט נישט גוט, ער זאל פילן גוט, מיינע קינדער זאלן פילן גוט, אייבערשטער העלף מיך. וואס דו דארפסט, געב, געב אונז שפע, געב אונז פרנסה, געב אונז א הויז, געב אונז לעבן, געב אונז אייבערשטער, יעדע זאך, מען בעט די אייבערשטער, אוי די מעלה, די מתנה וואס דער רבי האט אונז געגעבן פון התבודדות, לאמיר עס פרובירן, לאמיר עס אויסנוצן, אונז, אונז פאררופן מיר זיך ברסלב'ע חסידים, אבער עס איז נישט גענוג פלעין מען פאררופט זיך ברסלב'ע חסידים, מען דארף אויך טון די עצות וואס דער רבי האט אונז געגעבן, די עצה פון תפילה והתבודדות, דער רבי האט געזאגט ווען משיח וועט קומען, וואס וועט משיח אריינברענגען אין די וועלט? אלע חסידים, יעדער מיינט אז משיח גייט עפעס אנדערש אריינברענגען, די חסידים מיינען אז משיח וועט אנטון יעדן איינעם אזאנע פלאכע היטן, דאס וועט זיין די ערשטע היט ביי משיח, אנדערע זאגן וואס עפעס, די הויכע היטן, דאס איז די עכטע היט, און די פלאכע היטן וועלן אויכעט מיטקומען, אנדערע זאגן ניין, משיח גייט מיט אזא היט און אן א היט, משיח וועט איין זאך אריינברענגען, תפילה והתבודדות, דער רבי האט געזאגט ווען משיח העט קומען, משיח העט אייננעמען די גאנצע וועלט אן איין שאס גאן פאודער, אין אידיש הייסט עס פולווער, ווען משיח, משיח העט נישט האבן קיין גאן און שיסן, משיח העט אייננעמען די גאנצע וועלט מיט תפילה, דער גרויסער טראמפ העט זיך איינבייגן די קאפ פאר משיח. פוטין פון רוסלאנד וועט קומען צו משיח און געבן כבוד פאר משיח, פון טשיינע וועלן קומען זיך איינבייגן די קאפ, און פון נארט קאריע קים יאנג אן, און פון איראן און כומעיני, אלע וועלן קומען און זיך בוקן פאר משיח, און פארוואס? פארוואס? ווייל משיח האט אריינגעברענגט די זאך פון אייבערשטער, ס'דא א באשעפער, מ'דארף זיך נישט קריגן, ס'דא א באשעפער, מ'קען זיך צו אים ווענדן, ס'דא א באשעפער, ער געבט כח, ער געבט מח, ער געבט קינדער, ער געבט געלט, ער געבט א הויז, אלעס קומט נאר פון אים. דאס איז מען זוכה געווען צו האבן דעם פרומען בעל תפילה, דער הייליגער רבי וואס ער פלעגט ארום גיין און רעדן אז ס'איז נישט דא קיין אנדערע תכלית אויף דער וועלט נאר דינען דעם אייבערשטן, וואס א מענטש דארף נאר. האסט א פראבלעם אינדערהיים מיט דיין שלום בית, צו וועם וועסטו גיין? ווער קען דיר העלפן? ווער קען דיר העלפן? וועסטו גיין צו א שלום בית מאכער און זאל חוזק מאכן? א שלום בית מאכער זעצט זיך אוועק, קודם קום דו אריין פאר א שעה, אקעי זעץ דיך גיי דו אינדרויסן, יעצט קום דו אריין פאר א שעה, יעצט שטיי דו אינדרויסן, יעצט קודם דארף מען זיך צוטיילן, און נאכדעם נאכדעם וועט מען צוריק גיין. מסתמא נישט, ווייל דאס איז דאך די וועג פון די סמך מם, קודם דארף מען צוטיילן, און נאכדעם מען צוריק גיין, און נאכדעם זיך נאכאמאל צוטיילן, יעצט דארפן ביידע קומען, סתם א געלט, א געלט מענטש, ער דארף א יעדע שעה כ'ווייס נישט וויפיל געלט, און יעצט דארפסטו קומען, דיין טאטע'ס טאטע דארף קומען, און דיין מאמע'ס מאמע דארף קומען, און נאכדעם גייט ער ארויס האט ער שוין וואס צו פארציילן פרייוועט אישוס וואס טוט זיך אפ ביי ביי דיר אין בעדרום, האט ער וואס צו פארציילן און חוזק מאכן, אז איך האב נישט קיין שלום בית גיי איך צום אייבערשטן הייליגער באשעפער, הייליגער באשעפער העלף מיך. די מעלה פון א פרוי איז אין שטוב, בשעת זי מאכט די וועש, בשעת זי מאכט די דישעס, די כלים, בשעת זי קאכט סאפער, זיך אלץ רעדן מיטן מויל צום אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך, איך מוז זיך אויסקומען, איך ווייס נישט, אונז בלאזן מיר די לעצטע צוויי טעג, אונז רעד מיר נישט, רבונו של עולם ס'איז נישט גוט, אבער איך האלט אז ער דארף מיך איבערבעטן און ער האלט איך דארף אים איבערבעטן, און און אבער איך לייד. אייבערשטער איך וויל איך וויל מיך איבערבעטן, אייבערשטער איך וויל האבן שלום בית, אייבערשטער איך וויל האבן א געשמאקע א געשמאקע וואך, א געשמאקע יום טוב, א געשמאקע שבת, דאס איז די זאך פון אמונה, וועגן דעם האט דער רבי גערעדט אסאך פון אמונה, ווייל איינמאל ס'איז דא אמונה, נישט דא קיין פראבלעמס, אז ס'איז דא א פראבלעם אין שטוב איז וועמענס פראבלעם? וועמענס פראבלעם? דיין מאנ'ס פראבלעם? וואס האסטו פון דיין מאן? אז דו גלייבסט נישט אינעם אייבערשטן, ער איז רעספאנסיבל פאר דעם, און ער איז עס, דאס איז זיין דזשאב, דאס איז מיין דזשאב, און ער האט נישט געטון דאס, און איך האב נישט געטון יענץ. אוודאי דארף מען לעבן מיט אחריות, און ער פרובירט צו טון דאס, און איך פרוביר צו טון דאס, אבער שולדיג, און בלעימען, און ווערן פארלוירן, און ווערן מיואש, דער אייבערשטער פירט דאך עס, אלעס קומט דאך פונעם אייבערשטן. א מענטש לעבט מיט אמונה איז די גאנצע לעבן א גרינגע לעבן. די צווייטע זאך וואס איך וואלט אביסעלע מחזק זיין, אויך איז די חלק פון טון די מצוות מיט א שמחה. ס'איז אויך אין אמונה. ס'איז אויך אין אמונה. ס'דא פרויען וואס עס איז זייער שווער, זייער שווער די גאנצע הלכות. יא, יעצט דארף מען די הלכה, יעצט דארף מען די הלכה, יא, יעדן טאג עפעס א אנדערע הלכה. און יעצט דארף מען ציילן, און יעצט דארף מען, ס'דא פרויען וואס זיי נעמען זייער שווער די גאנצע זאך, אבער ווען א פרוי לעבט מיטן אייבערשטן, פארוואס טו איך עס? איך טו עס ווייל דער אייבערשטער האט מיך געזאגט איך זאל עס טון, איך טו עס פארוואס? נאר פאר די אייבערשטער, דעמאלטס טוט מיך עס מיט שמחה, איך טו עס מיט שמחה, איך ווייס דער אייבערשטער פרייט זיך ווען איך צייל, דער אייבערשטער פרייט זיך ווען איך מאך בדיקות, דער אייבערשטער פרייט זיך ווען איך גיי, איך גיי זיך רייניגן, איך טו עס נישט פאר מיר און איך טו עס נישט פאר אים, און אסאך מאל דא פרויען וואס טראכטן, אוי די גאנצע זאך, איך ווייס נישט, איך איך דארף עס טון פאר מיין מאן, טויזענט זאכן, איך ווייס נישט, מיין מאן טוט גארנישט פאר מיר, נאכדעם דא זייער אסאך מאל וואס פרויען האלטן זיך צוריק, ווייל כאילו דאס איז פאר די מאן, אדער עס איז פאר מיר, איך דארף עס יא, איך דארף עס נישט. טו עס פאר די אייבערשטער, איך בין א קנעכט פאר די אייבערשטער, אוי אנא אנא עבדא עבדא דקודשא דקודשא בריך הוא, אוי איך בין א קנעכט, איך בין א קנעכט צום אייבערשטן, דאס איז מיין גאנצע לעבן, איך טו אלעס פאר די אייבערשטער. טו אלעס פאר די אייבערשטער, וואס איך טו, טו איך פאר די אייבערשטער. א בחור פרעגט מיך אויב איך וועל האבן, אויב איך וועל נישט אפשניידן מיין פאות ראש ישיבה, גיי איך באקומען שכר? זאג איך אים, איך ווייס נישט פארוואס איך גיי מיט פאות, איך גיי נישט מיט פאות איך דארף שכר, איך דארף נישט קיין גן עדן פאר מיין פאות, איך גיי מיט פאות ווייל דער אייבערשטער זאגט איך זאל גיין מיט פאות, האלט דיך מיט דיין גן עדן, האלט דיך מיט דיין גיהנום, איך גיי נישט. Wow, דו האסט דו האסט די גאטס און די די כח און דו שניידסט נישט דיין בארד, איך שנייד נישט מיין בארד פארוואס ווייל אויב אויב מען שניידט נישט די בארד גייט מען זיצן אין גן עדן, און אויב מען שניידט די בארד גייט, איך שנייד נישט מיין בארד ווייל רבי שמעון בר יוחאי זאגט אין זוהר אז די אייבערשטער וויל מען זאל גיין מיט א בארד, איך דארף נישט קיין שכר פאר דעם, איך דארף איך דארף די בארד, איך דארף נישט מער פון דעם, א מענטש ווען ער לעבט מיט אמונה, אויב איך גיי ציילן גיי איך באקומען שכר, איך צייל. ווייל דער אייבערשטער האט מיך געזאגט איך זאל עס טון, דער אייבערשטער זאגט מיך יעדע מאל עס קומט אן די צייט, גייט אדורך די פאר טעג, מען ציילן און זיך רייניגן, מחיה איך בין א איד, דאס קומט מען אויך צו אז מען האט אמונה, און וויאזוי קומט מען צו צו אמונה? אז מען רעדט צו די אייבערשטער, מען שמועסט מיט די אייבערשטער, מען בעט דעם אייבערשטן יעדע זאך וואס מען דארף נאר, דארפסט האבן פרנסה, איך בעט דעם אייבערשטן, דארפסט האבן א דזשאב, איך בעט דעם אייבערשטן, איך דארף א גוי'טע, איך דארף א קלינינג לעידי, איך בעט דעם אייבערשטן. ס'איז אמאל געקומען די רעבע'ס טאכטער איז אמאל געקומען צו די רעבע זאגן אז איר דינסט איז איר אוועקגעלאפן. היינט קען מען זיך נאך א עצה געבן אן א רייניגן אן א קלינינג לעידי, אפשר א גרויסע משפחה דארף עס האבן, א יונגע פאר פאלק, א יונגע פרוי האט חתונה געהאט נעכטן, וואס וואס טוסטו? כ'מיין מ'קען מיינען די יונגע וואס? וואס? מאך די וועש, מאך די דישעס, ווי לאנג נעמט עס? אבער אמאליגע צייטן האט מען נישט געקענט לעבן אן דעם, ווייל ס'איז נישט געווען קיין גראסעריס מיט א פיש סטאר, וואס דו האסט געדארפט, אלעס געדארפט טון פון אנפאנג, געגאנגען קויפן פיש, געגאנגען קויפן א גאנצע פיש. דארפסט יעצט אויפשניידן, אראפנעמען די אלע הויט, און ארויסנעמען די בויך, געגאנגען, נישטא קיין טשיקן, קען נישט קויפן א טשיקן, טשיקן באטעם קאכן, דארף מען א טשיקן, קויפן א טשיקן, גיין צום שוחט שעכטן, יעצט דארף מען עס גיין אויספליקן די פעדערן, יעדע זאך האט גענומען צייט אמאל, מ'האט געמוזט האבן נאך אפאר הענט אין קאך, נישטא קיין גרעיפ דזשוס, נישטא קיין וויין צו קויפן, נישטא קיין אויל, קענסט גיין קויפן אליוו, קענסט פרעסן, נישטא קיין ארענדזש דזשוס, אלעס האט מען געדארפט טון. און דער רבי'ס טאכטער איז געקומען צו דער רבי וויינען, מיין דינסט איז מיר אנטלאפן. פרעגט איר דער רבי מיט אזא מין תמימות, האסט געבעטן די אייבערשטער ביי דיין חופה אז דו זאלסט האבן א דינסט? האט דעמאלטס געזען פון רבי'ן, wow, יעדע זאך בעט מען דעם אייבערשטן, וואס הייסט? יעדע זאך בעט מען די אייבערשטער. ס'איז אמאל געווען ביי דער רבי, שוין געווען דער רבי געווען אזוי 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 שוואך, דער רבי איז אוועק חול המועד סוכות, חול המועד סוכות, תקע"א. צוויי וואכן פאר דעם ראש השנה איז דער רבי געווען אזוי שוואך, קוים האט דער רבי געאטעמט, דער רבי האט א גאנצע צייט געשפיגן בלוט, דער רבי איז געזיצן מיט א מיט א מיט א מיט א שיסל מיט א לבור, אינמיטן איז אריינגעקומען צום רעבן א אייניקל, סרוליק, געווען א א זון פון דער רבי'ס טאכטער פון שרה, שרה'קע, געהאט די זעלבע נאמען פון ישראל בן שרה פון בעל שם טוב, ישראל בן שרה, האט דער רבי האט אים געבעטן סרוליק, בעט די אייבערשטער אז זיידי זאל זיין געזונט. און ער איז געווען א יונגעלע פון פינף יאר, פרעגט ער, פרעגט ער זיין זיידע דער רבי, זיידי וואס געסטו מיך פאר דעם? וועסט מיך עפעס געבן וועל איך בעטן. האט אים דער זיידע געגעבן א זיין גאלדענע זייגער, דער רבי האט אים געגעבן די גאלדענע זייגער, דא האסטו די זייגער, בעט די אייבערשטער אז זיידי זאל זיין געזונט. און ער פרייט זיך און ער נעמט די זייגער און ער וואקט ארויס און ער זאגט, אייבערשטער אייבערשטער, ער האט נישט געזאגט אייבערשטער, ער האט געזאגט גאט, אזוי האט מען דעמאלטס גערעדט, גאטעניו גאטעניו, לאז מיין זיידע זיין געזונט. די גאנצע עולם האט געשמייכלט, אזוי ווי מ'מיינט צו זאגן, וואס, דאס הייסט תפילה? אויף דעם האסטו באקומען א גאלדענע זייגער? דאס הייסט תפילה? דארפסט יעצט גיין דאווענען. האט זיך דער רבי אנגערופן, וואס לאכט עטץ? וואס שמייכלט עטץ? דאס איז תפילה! גאט גאט, לאז מיין זיידע זיין געזונט! אייבערשטער אייבערשטער, איך וויל זיין געזונט! אייבערשטער אייבערשטער, העלף מיך איך וויל האבן פרנסה! אייבערשטער העלף מיך איך זאל האבן אמונה, איך זאל גלייבן אין דיר! אוי הייליגער באשעפער איך וויל אמונה אין דיר, הייליגער באשעפער איך בענק מיך צו דיר, הייליגער באשעפער איך וויל גלייבן אין דיר, הייליגער באשעפער איך דארף נאר דיר, הייליגער באשעפער איך האף נאר צו דיר, הייליגער באשעפער איך וויל נאר דיר. כ'האב געמאכט די ניגון אויף די אלף בית. אוי הייליגער באשעפער איך זוך נאר דיר, הייליגער באשעפער איך וויל חן ביי דיר, הייליגער באשעפער איך וויל, וואס איז טית? טשילן, וויל טשילן מיט דיר, הייליגער באשעפער איך וויל יראת שמים אין דיר, הייליגער באשעפער איך וויל כבוד נאר ביי דיר, הייליגער באשעפער איך וויל לעבן מיט דיר, הייליגער באשעפער איך וויל מורא האבן פון דיר, הייליגער באשעפער איך וויל זיין נאנט צו דיר, ווער קען מיר העלפן מיט סמך? הייליגער באשעפער איך סטארף צו דיר, הייליגער באשעפער עפן מיר די טיר, הייליגער באשעפער איך בין פרייליך מיט דיר, הייליגער באשעפער צי מיך צו דיר, הייליגער באשעפער איך קוק נאר צו דיר, ריש, הייליגער באשעפער איך וויל רעדן צו דיר, הייליגער באשעפער איך וויל שמועסן מיט דיר, הייליגער באשעפער איך שעם זיך פון דיר, הייליגער באשעפער איך טו תשובה צו דיר, הייליגער באשעפער איך וויל תמימות אין דיר. נישטא א בעסערע זאך פון דעם, א מענטש זינגט זיך צו די אייבערשטער, מ'מאכט זיך אייגענע ניגונים, מ'מאכט זיך אייגענע גראמען, ס'דארף נישט גראמען, מען זינגט צו די אייבערשטער, בפרט א פרוי זיצט אין שטוב מיט די קינדער. ער לייגט עס נאך אריין אין די קליינע קינדער, אמונה, נאך א ניגון פון אמונה, און נאך א ניגון פון אמונה. דאס קען מען זיך נישט פארשטעלן א מאמע לייגט אריין ווארעמקייט אין קינדער, דאס בלייבט פאר די גאנץ לעבן, פאר די גאנץ לעבן בלייבט עס. די גמרא פארציילט א צדיק האט געזאגט אז ער האט געהאט אזוי סאך כח ביי די ניינציג יאר, ער האט געקענט שטיין אויף איין פיס און זיך צובינדן די שיך מיט די אנדערע הענט, יונגע מענטשן קענען דאס נישט טון, א עלטערע מענטש זאל קענען שטיין אויף איין פיס, האט ער געזאגט, מיין מאמע'ס, מיין מאמע'ס ווארעם וואסער וואס זי האט מיך געבאדן אין די יונגע יארן, און די אויל וואס זי האט מיך געשמירט אין די יונגע יארן, דאס האט מיר געגעבן שטארקייט אז ביי די ניינציג יאר קען איך שטיין אויף איין פיס און צובינדן די אנדערע פיס אין די לופט. עס שטייט פון צדיקים, וואס די חמין און שמן, זאגט ער די ווארעמקייט און די שמן און די חכמה, שמן די אויל מיינט חכמה, א מאמע לייגט אריין ווארעמקייט אין די קינדער, עס קומט צו מאכן ברכות, מען זינגט מיט די קינדער ברכות, מען זינגט מיט די קינדער קרישמע, מען וויגט איין די קינדער ביינאכט מיט ניגונים פון אמונה, מען וויגט די קינדער מיט ניגונים פון יראת שמים, אה, דאס גייט אריין אין די קינדער, און ווען ס'קומט מצוות טוט מען עס מיט א שמחה, נישט אוי, דארף שוין נאכאמאל גיין זיך רייניגן. אויב וועסטו אהיים קומען צייטליך און דו'סט זיין יעדן טאג צייטליך, דעמאלטס גיי איך מיך רייניגן. דאס איז א טעות, דאס איז עפעס א פאלשע זאך אין קאפ וואס א פרוי האט עפעס נישט גוט אויפגעפיקט כאילו אז טו איך עס פאר מיין מאן טו איך עס, איך טו עס פאר מיר, סאו יעצט דארף איך עס נישט, און יעצט דארף איך עס יא, יעצט דארף עס מיין מאן, יעצט גיי איך אים לערנען טאנצן, איך טו עס פאר די אייבערשטער, אז מיין מאן וועט אהיים קומען צייטליך מיך העלפן, כל הכבוד, און אויב נישט, וואס איך טו עס פאר די אייבערשטער. צינדן לעכט פרייטאג צונאכטס גייט אויך מיט א סטראשע, אויב מיין מאן וועט מיר העלפן, אויב מיין מאן וועט מיר העלפן, וועל איך צינדן לעכט, און אויב מיין מאן וועט מיך נישט העלפן וועל איך נישט צינדן לעכט, אייבערשטער זאל אפהיטן א פרוי צינדט נישט קיין לעכט, א אינגערמאן האט מיר פארציילט אז זיין ווייב האט נישט געצינדן קיין לעכט איין פרייטאג ווייל זי האט געבלאזן, איך האב געמיינט אז איך פאל אראפ, איך האב נאך אזאנס נישט געהערט און געזען. און גע'חלומ'ט אין מיין לעבן, נישט עפעס א פרוי וואס קומט פון איך ווייס, א פרוי א היימישע פרוי וואס אירע עלטערן צינדן לעכט און איר זיידע צינדן לעכט, באבע צינדן לעכט, צינדט נישט קיין לעכט ווייל זי בלאזט, אז די מאן נישט אהיים געקומען, דאס איז עפעס א טעות אז דו קוקסט עפעס אן כאילו די מצוה האט צו טון, איך טו עס פאר מיין מאן צו איך טו עס פאר, איך בין דא פאר די אייבערשטער, אנא עבדא דקודשא בריך הוא, אנא אנא עבדא, עבדא דקודשא בריך הוא, דסגיד נא קמיה, ומקמי דכר אורייתא, אנא אנא עבדא, איך בין א קנעכט צו די אייבערשטער, איך טו עס פאר די אייבערשטער, איך צינד לעכט פרייטאג צו נאכטס פאר די אייבערשטער, אז מיין מאן העט אהיים קומען און ער העט אפברענען די לעכט, און העט מיר העלפן אנצינדן די לעכט, שכוח אייבערשטער, און אז נישט, וועל איך עס אליינס טון. ס'איז נישט קיין בלאז אדער א סטראשע, איך טו עס יא, איך טו עס נישט, סאו איך גיי נישט, איך גיי נישט, איך גיי נישט היינט נאכט זיך רייניגן ווייל כ'בין אהיימגעקומען שפעט, אה, דאס טו איך פאר די אייבערשטער, דאס טו איך נישט פאר דיך אדער פאר מיך, סאו אויב האסט מיר געגעבן דיין קרעדיט קארד צו קענען קויפן זאכן דעמאלטס יא, און אויב נישט, נישט, דאס טו איך פאר די אייבערשטער, איך בין א קנעכט פאר די אייבערשטער, צו דעם איז מען זוכה אז מען רעדט אסאך צו די אייבערשטער, מען האט אמונה אין די אייבערשטער, ווערט די לעבן, דער רבי זאגט, א מענטש דארף צוקומען צו א זאך, איך דארף נישט קיין שכר, איך דארף נישט קיין שכר, שכר מצוה מצוה, וואס איז מיין שכר? דאס אליינס אז איך קען עס טון, איך קען עס טון, איך לעב, איך טו וואס, דו דארפסט שכר אז דו האסט א נאז? דארפסט שכר אז דו האסט א מויל? איך דארף שכר אז איך האב פיאות? ס'איז א חלק פון מיין לעבן. דארף שכר פאר מיין תפילין, איך טו אן תפילין אזוי ווי איך האב אויגן, אזוי ווי איך האב א נאז, אזוי ווי איך האב א מויל, אזוי ווי איך האב אויערן, איך טו עס פאר די אייבערשטער, איך טו וואס די אייבערשטער וויל, דאס טו איך פאר אים. איז טייערע חשוב'ע פרויען, וואס די גאנצע וועלט און די גאנצע גאולה איז תלוי אין ענק, תלוי אין ענק, די גמרא זאגט, די מדרש זאגט, פון מצרים איז מען ארויסגעגאנגען בזכות די פרויען, און אלע ניסים חנוכה געשען בזכות פרויען, פורים, שטייען מיר שוין א וואך פאר פורים, צוויי וואכן פאר פורים, איז געווען בזכות פרויען, און די גאולה וואס אונז שטייען מיר און אונז ווארט מיר אז די אייבערשטער זאל אונז ארויסנעמען שוין פון אונזער ביטערע גלות, דאס איז אויך בזכות די פרויען וואס האלטן אידישקייט, און זיי בויען שטיבער, און זיי האדעווען אויף די קינדער, לערנען און דאווענען, און זיי ווארטן אפ די מענער, זיי טוען די מצוות מיט א שמחה, א פרוי זאל וויסן ווען זי גייט צניעות'דיג אנגעטון, דאס איז נישט קיין פאנישמענט, דאס איז א. מתנה פון די אייבערשטער, ס'איז נישט אוי איך דארף גיין פיאות, ווען איך וואלט ווען געקענט זיין, וואס וואלט איך געקענט זיין? איך קען דאך נישט זיין, ווייל אלעס איז די אייבערשטער, און די אייבערשטער האט מיך באשאפן פאר א איד, און א איד גייט אזוי, גיי איך אזוי. א פרוי גייט איידל אנגעטון, א פרוי געבט אכטונג, זי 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 פירט זיך אויף באשיידן. נישט פשוט, נישט פשוט, וואס זי וועט אפווארטן שכר, זי וועט האבן ערליכע קינדער, און זי אין איר זכות האלט זי אפ אסאך צרות אויף דער וועלט, און אסאך קראנקייטן פון דער וועלט, אלעס א פרוי פירט זיך אויף איידל, און א פרוי, אונז ווייס מיר נישט וואס צניעות איז, טייערע פרויען, אונז ווייס מיר נישט וואס צניעות איז, אונז דארף מיר נאכגיין צדיקים, דאס איז אונזער זאך, ס'איז דא א גאנצע גרופע, כת השאלים רופן זיי זיך. זיי מיט זייער קאפ, וואס איז צניעות? מ'וועט זיך ארומבינדן דעם גאנצן קאפ, מיט ארויסקוקן מיט א לעכל, דאס איז מסתם, דאס איז צניעות, ניין? ווען דו פרעגסט מיך, יא, הונדערט פראצענט, דאס איז צניעות. מ'וועט זיך אנטון א גרויסע גארבידזש בעג, א גרויסע סקערט ביז די פלאר, זיך נאכשלעפן אויף די פלאר, און מ'וועט אלעס וועט זיין פארדעקט, און נאר זיין צוויי ל. לכאורה, איך וואלט אויך אזוי געמיינט לכאורה, מיט מיין שכל, לכאורה איז דאס אויך צניעות, אבער אז צדיקים זאגן אז דאס איז פריצות, טאר מען נישט אזוי גיין. אז צדיקים זאגן, מוהרא"ש שרייבט אין שאלות ותשובות ברסלב, דאס איז פריצות, טאר מען נישט אזוי גיין. גיי איך אנגעטון אזוי ווי דער צדיק זאגט. וואס זאגט דער צדיק וויאזוי זאל מען גיין אנגעטון? דער צדיק זאגט מען זאל גיין אנגעטון אזוי ווי די תורה זאגט. די תורה זאגט א חתונה געהאטע פרוי מוז זיין צוגעדעקט איר קאפ. מוהרא"ש זאגט ווילסט גיין א טיכל גיי א טיכל, ווילסט גיין א שפיצל א שפיצל, א שייטל א שייטל, אבער די קאפ מוז זיין צוגעדעקט. אבער ס'איז מיר אזוי שווער פון בעטן דעם אייבערשטן אז. ס'זאל זיין א חלק פון די לעבן, אזוי ווי א מענטש זאגט ס'איז מיר נישט שווער זיך אנצוטון, יעדער מענטש ווייסט אז מ'קען נישט ארויסגיין ווען מ'איז נישט אנגעטון, ס'איז נישט קיין פרעשור זיך אנצוטון, פארקערט דער מענטש פילט זיך נאכנישט מענטש ווילאנג מ'איז נישט אנגעטון, אנטון דאס איז א זאך וואס טוט אן דעם מענטש און מאכט, ס'געבט כבוד פאר דעם מענטש, בעלי חיים, ביי זיי איז נישטא די זאך פון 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 מאראל. פון פון שוין נישט קיין קליידער, אבער א מענטש פארקערט, א מענטש איז אנגעטון דאס איז אים מכבד, די גמרא פארציילט אז דער הייליגער רבי יוחנן פלעגט בעטן זיין שמש ער זאל אים ברענגען זיינע קליידער צו מקווה צו זיך באדן, פלעגט ער אים בעטן, פלעגט עס נישט אנרופן קליידער, ער פלעגט זאגן ברענג מיך די זאכן וואס זענען מיך מכבד, מ'טוט זיך אן, wow, ביסט א מענטש, ביסט שיין, זעסט אויס אזוי גוט. דארף מען בעטן דעם אייבערשטן אז ס'זאל מיר זיין גרינג, ס'זאל מיר זיין א חלק פון מיין לעבן, א פרוי קען זיך נישט פארשטעלן וואס זי קען זוכה זיין אז זי פאלגט א צדיק, אז דער זוהר הקדוש זאגט ער געבט ברכות פאר א פרוי וואס געבט אכטונג אז איר האר זאל זיך נישט ארויסזען, געבט אכטונג, ווער רעדט נאך א פרוי איז זוכה זי שערט זיך אפ, מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס מען באקומט, מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס מען איז זוכה, ליידער ליידער איז דא אסאך פרויען וואס. מ'רעדט נישט יעצט פון איינער וואס קען נאך נישט, א פרוי זאגט איך קען זיך נישט אפשערן, איך קען זיך נישט אפשערן, איין זאך, נאכדעם איז דא פרויען וואס מאכן חוזק, וואס זיי מאכן חוזק צו אנדערע פרויען וואס איז שטותים, עס פעלט נישט אויס, אונז דארף מען זיך צושטאפן די אויערן, אונז דארף מען נאר הערן וואס א צדיק זאגט, א צדיק זאגט דאס איז די רצון פון די אייבערשטער, טו איך עס מיט שמחה, א פרוי זאל וויסן ווען זי גייט און זי שערט זיך אפ, איז זי יעצט אין בית המקדש, אזוי ווי זי ברענגט א קרבן פאר די אייבערשטער און זי קען בעטן פאר זיך ישועות, אפענע וואונדער צו זען, אפילו אין בית הכסא ווי מען שערט זיך אפ, אדער בשעת מען שערט זיך אפ איז מען טמא, אויב וועט זי אויסנוצן די צייט, זי וועט מאכן מיט די ליפן און זי וועט בעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם קוק וואס איך טו יעצט, איך שער זיך יעצט אפ פאר דיינעטוועגן, העלף מיר, איך וויל האבן ערליכע קינדער, העלף מיר מיינע קינדער זאלן פילן גוט, העלף מיר איך וויל טרעפן שידוכים פאר מיינע קינדער, העלף מיין מאן זאל זיין גוט צו מיר, העלף מיין מאן זאל אהיים ברענגען פרנסה, העלף אונז צוזאמען אונז זאל מיר לעבן מיט שלום בית, קען זי זוכה זיין צו פועל'ן ישועות, פרובירטס עס אויס, איר וועט זען גרויסע ניסים, אזוי ווי דו פארסט צו א ציון פון א צדיק און נאך מער, בשעת א פרוי, א פרוי גייט זיך רייניגן, א פרוי ציילט, א פרוי מאכט אירע אירע בדיקות, עס איז יא יא נאכאמאל א בדיקה, און מען גייט צום דיין, די דיין זאגט ס'איז נישט גוט, און מען גייט נאכאמאל צום דיין, אסאך מאל א פרוי פילט הייבט אן צו וויינען, איך האב שוין נישט קיין כח, א פרוי האט זיך געגאנגען רייניגן נעכטן, נעכטן נאכט האט זי זיך שוין ענדליך גערייניגט. געגאנגען צום דיין אבער א טאג שפעטער, און און דיין זאגט אז ס'איז נישט גוט, קען אסאך מאל וויינען, אבער אז מען ווייסט אז דאס וויל די אייבערשטער,. איך וועל עס נאכאמאל טון, איך וועל זיך נאכאמאל רייניגן, און איך וועל בעטן דעם אייבערשטן, דער רבי געבט עצות אין ספר המידות אז א פרוי קען זיך נישט רייניגן וואס זי זאל טון, אדער א פרוי פלוצלינג, וואס איז יעצט געשען, איך האלט, דער רבי זאגט ס'דא עצות, דארף מען אריינקוקן אין ספר המידות, ברוך השם, תלמידות בית פייגא לערנט מען שוין ספר המידות ווען זיי זענען קליין, יעדע זאך ווייסן זיי אין לעבן וואס צו טון. ווערט עלטער, מ'קען זיך אליינס אריינקוקן אין ספר המידות, ס'איז דא א מפתח אויף דעם אין יעדע אין יעדע אות, צו קוקן וואס וואס מ'קען פאררעכטן, איז אז מ'טוט עס מיט שמחה, איז די גאנצע זאך גאר אנדערש, די גאנצע זאך גייט איבער צו די קינדער, איך זאג פאר פרויען, די פרויען וואס גייען אנגעטון צניעות'דיג און זיי האבן עס נישט ליב, איז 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 נישט גוט, די קינדער גייען אלעס אפלאזן, ווייל די קינדער פארשטייען וואס די מאמע האט ליב, די קינדער פארשטייען וואס מאכט פרייליך פאר די מאמע, און די קינדער ווילן נאר טון פרייליכע זאכן, קינדער ווילן א פרייליכע לעבן, דאס איז א קינד, דאס איז א קינד. א אינגערמאן זאגט מיר, איך געב פאר מיינע קינדער יעדן טאג צוואנציגערס. איך, וואו, וואס ביסטו משוגע געווארן? איך וויל נישט מיינע קינדער זאלן ליידן וואס איך האב געליטן אלס קינד. איך, וואס הייסט? איך האב נישט געהאט גארנישט! טראכט איך צו מיר א מינוט, וואס האב איך געהאט? איך מיין שטאט צו מיר, טראכט איך פאר איך ענטפער אים. איך האב גארנישט געהאט אלס קינד, וואס איך האב געהאט געלט? איך האב נישט געהאט קיין געלט. מיין טאטע איז געקומען אין קעמפ, ער האט מיר געברענגט א גאנצע פינעווער. א גאנצע פינעווער פאר אכט וואכן, ער האט מיר געזאגט דאס איז פאר ספרים. איך האב נישט געהאט קיין קיין בעגס נאש, פארוואס פארוואס האב איך נישט די רייץ אז איך מוז געבן פאר מיינע קינדער צוואנציגערס? א צווייטע אינגערמאן זאגט מיר, ער איינער פון זיין משפחה האט אים באשטעלט זומער ער זאל פארן טראגן א נאש פעקל פאר פאר זיין קינד, ער זאל קויפן נאש פאר 500 דאלער יעדע וואך, און ער געבט אים אויך 500 דאלער פארן טראגן די פעקל, דער טאטע קען נישט ארויסקומען, ער איז אין שטאט, און דער אינגערמאן איז געווען אין א קאנטרי, איך אים דיין משפחה איז משוגע, איך מיין דער דיין ברודער איז משוגע געווארן, זאגט ער מיין ברודער איך וויל נישט מיין זון זאל ליידן וואס איך האב געליטן, איך האב גארנישט געהאט, ס'האט געהאנגען ארעמקייט אין די הויז, און איך וועל מאכן זיכער אז מיינע קינדער וועלן הערשט באדן אין נאש. טראכט איך צו מיך, איין מינוט, פארוואס פארוואס שיק איך נישט קיין פעקלעך נאש פאר מיינע קינדער דעמאלטס? איך האב דאך נישט געהאט קיין נאש. ס'עפעס ליגט דא, ס'איז עפעס אנדערש, ס'קען נישט זיין, אויב איז עס דאס ווייל דו האסט נישט געהאט קיין נאש, איך האב אויך נישט געהאט קיין נאש, איך קען דיר ברענגען דא נאך צענדליגע מענטשן וואס האבן נישט געהאט קיין נאש, און זיי טוען נישט די צעדרייטע זאך, דא האסטו נאש און דא האסטו עסן און דא האסטו געלט, דו זאלסט נישט ליידן וואס איך האב געליטן. דו האסט געליטן פון עפעס אנדערש, דו האסט געליטן ווייל ביי דיין טאטע און מאמע אינדערהיים איז נישט געווען קיין שלום בית. אמת אדער נישט? ווילסט נישט זאגן הויך, נו? דיין טאטע און מאמע האבן זיך געקריגט, דיין לעבן אינדערהיים איז דיר געווען פארעקלט, מען האט געשלאגן, מען האט געפראסקעט, מען האט געשטויסן, מען האט פארשעמט, יעדע זאך וואס איינער האט געטון, וואופ, מען האט גערעדט מיט די הענט. אויכעט איז געווען נישט קיין נאש פאר א קינד, א קינד'ס מח כאפט נישט אויף אז ווען מיין טאטע שלאגט האט ער א פראבלעם, די קינדער מיינען זיי זענען די פראבלעם. סאו לכאורה די זאך וואס אלס קינד בין איך נישט געווען פרייליך ווייל כ'האב נישט געהאט קיין נאש. לכאורה אלס קינד בין איך נישט געווען פרייליך ווייל כ'האב נישט געהאט קיין געלט. ניין. אז דו וועסט געבן דיינע קינדער געלט און דו וועסט געבן דיינע קינדער נאש, נישט דאס גייסטו אונטערקויפן דיינע קינדער. דו קענסט געבן פאר דיינע קינדער איין זאך, לופט! לופט צו אטעמען! וואס איך הער צאם די לעצטע 12 יאר זייט איך האב די ישיבה דא, פון דעם אליינס קען מען כאפן א נערוון בראך. וואס קינדער פארציילן וואס טוט זיך אפ ביי זיי אינדערהיים, אין בית מדרש קען ער אויסקוקן ווי א שיינע שיינע מענטש, די פרוי קען הייסן די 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 מצוה לעידי, זי איז די ערשטע זאך פאר יעדע מצוה וואס מען דארף טון, מען דארף העלפן יענעם קאכן סאפער, פאר יענעם קאכן סאפער, מען דארף נעמען יענעמס קינד, נעמט יענעמס קינד, מען דארף גיין אפשיידן חלה דארט, אבער די אייגענע קינדער? ציפעס, פראסקעס, שטויסעס, רחמנא לצלן. רחמנא לצלן ווען איך הער דאס, עלטערן שלאגן קינדער, עלטערן שלאגן קינדער, פחד פחדים, פחד פחדים. פארשטייט זיך אז נאכדעם וויל די מיידל זיך נאר אויסשניידן דעם דעם העלדזל. פארשטייט זיך נאכדעם וויל די מיידל. נאר זיך ארויפציען די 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 פוסטע די די סקערט, פארשטייט זיך די מיידל קומט אהיים פון סקול ציט זיך ארויף די העמד און עפנט זיך אויף די האר, פארוואס? ווייל איך ווייס נישט אפשר דאס וועט מיך מאכן פרייליך, איך זע מענטשן אויף די גאס, סאו אפשר דאס וועט מיך מאכן פרייליך, אפשר דאס וועט מיך מאכן פרייליך. עלטערן אסאך מאל פרעגן, זייער אינטערעסאנט, אונז זאגן מיר די זעלבע זאכן פאר אונזערע קינדער וואס מען זאגט אין סקול, פארוואס פון סקול נעמען זיי עס אן, און פארוואס פון די עלטערן ווילן זיי עס נישט אננעמען? תיקו, א מורא'דיגע קשיא, איך ווייס נישט צו פרויען קענען לערנען גמרא, אבער לאמיר הערן צו איינער קען א תירוץ אויף דעם. א מער, א מורא'דיגע קשיא, די מאמע זאגט די זעלבע זאך, און אין סקול זאגט מען די זעלבע זאך, און פארוואס מיין טאכטער קומט אהיים פון בית פייגא און זי האט ליב און זי הייבט אן פאלגן וואס מען זאגט, אין שטוב נעמט זי עס נישט אן, ענטפערט די גמרא, אינדערהיים איז נישט דא קיין לופט, אינדערהיים איז נישט דא קיין אטעמען, מען האט נישט ליב די קינד, מען האט פיינט די קינד, מען קוקט שלעכט אויף די קינד, נו וואס ווילסטו די קינד זאל עס אננעמען וואס דו זאגסט? אבער אז דו שיקסט עס אין סקול צום רעבן, אונז האבן אזעלכע טייערע טיטשערס און אזעלכע טייערע פרינציפעלס וואס מען זעט גוטס אין די מענטש, און נאכדעם קען מען זאגן פאר די מענטש אויכעט. כ'האב א מעשה יעצט די יאר, א מורא'דיגע מעשה, איך פארצייל עס אן א נאמען, אריינגעקומען א מיידל אין סקול, און איך וועל דיר זאגן די אמת, איך בין געווען די ערשטע, איך גיי איינמאל א וואך גיי איך אין סקול, גיי געבן א א אביסל חיזוק, א שיעור, און איך זע די מיידל די ערשטע טאג זי איז אריינגעקומען אין סקול, אויסגעשניטן רחמנא לצלן, דורכזיכטיגע שטרימפ, איך האב געדארפט בייסן מיין ליפן, בייסן האב איך געפילט ווי איך גיי נישט קענען איינהאלטן, איך גיי זאגן, זעסט די טיר דארט? עפן עס אויף און מאך עס צו און בלייב אינדרויסן. איך האב געפילט מען קען נישט אזוי אריינקומען, דו שעמסט דיך נישט? וואס איז מיט דיר? און איך טראכט, שוין, לאמיך מיך, לאמיך פרובירן, לאמיר געבן, לאמיר געבן א טאג צוויי, לאמיר זען, לאמיר ארבעטן מיטן רעבן. און איך זאג איר, דו הייסט אזוי און אזוי? איך הער זאגן זייער גוטע גריסן אויף דיר, איך האב נאך גארנישט געהערט, איך האב נאך גארנישט געהערט גוטע גריסן, איך הער זאגן זייער גוטע גריסן אויף דיך, בפרט דיין פרינציפעל רעדט פון דיך זייער שיין, פרינציפעל? איך האב נאכנישט גערעדט מיט די פרינציפעל, איך האב נאכנישט געקענט הערן אז די פרינציפעל זאל מיר קומען זאגן ראש ישיבה וואס טוט מען דא, נאך נאכנישט אנגעקומען צו רעדן, אבער איך האב נאר געזאגט די פרינציפעל מען זאל איר ארייננעמען, לאמיר פרובירן צו ארבעטן, דיין פרינציפעל מיס לעזער רעדט פון דיר. זייער שיין. שוין די אייבערשטער העלפן זאלסט וואקסן א גרויסע צדיקת. ביינאכט קום איך אהיים באקום איך אפאר פאון קאלס פון משפחה, וואס איז געשען, וואס איז געשען, וואס גייט פאר, וואס גייט פאר, כ'ווייס נישט, די מיידל איז אהיים געקומען זאגן ראש ישיבה די ערשטע מאל איינער האט איר געזאגט אז זי איז גוט און זי איז וואויל און זי איז פיין און שוין. קומט אין סקול נעקסטן טאג. פרינציפעל פרעגט מיך וואס זאל מען טון? וואס טוט מען דא? איך ווייס נישט די רולס, קוק אהער. גיי דורך די רולס איז רולס. אבער אז מען האט די רבי און מען האט אזא טייערע פרינציפעל, איז מען קען פארלערנען די רולס, מען דארף גיין אזוי, מען דארף גיין אזוי, און מען דארף גיין אזוי, און אז נישט קענסטו נישט קומען אין סקול. און נאך קען מען זאגן קוק אהער, די סקול, מען וויל אז מען זאל גיין אזוי, פרוביר וויפיל דו קענסט, אז ס'איז דיך שווער, בעט די אייבערשטער. דאס איז דאך אזעלכע עפעס אזעלכע זיסע צוקערדיגע ווערטער פון גן עדן. דו זאגסט מיך אז איך זאל פרובירן צוצומאכן מיין האלז, און אויב ס'איז מיר שווער זאל איך בעטן די אייבערשטער? Wow! דו ווייסט אז איך האב אויך א הארץ, און איך האב אויך בלוט, און איך האב אויך פילינגס, אז דו קענסט זען וואס טוט זיך אפ שטילערהייט אין מיין הארץ אז איך עכט וויל יא זיין גוט נאר ס'איז מיר שווער? און ברוך השם, ס'גייט דורך א וואך, צוויי, א חודש. נאך מער צניעות'דיגער ווי אנדערע, ברוך השם, צניעות'דיג, דאס טייטש, דו טראכסט wow, מיר האט מען נישט געגעבן קיין געלט אלס קינד, איך גיי געבן פאר מיינע קינדער געלט, מיך האט מען אנגעטון מיט אלטע שמאטעס אלס קינד, איך גיי אנטון מיינע קינדער די פעשן, ניין, דו אלס קינד האסט נישט געהאט קיין שטוב, וואלסטו ווען געהאט לופט צו אטעמען וואלט דיך גארנישט געבאדערט, ווייל איך בין אויך געגאנגען מיט אלטע הויזענעס אין חדר. און איך בין אויך געגאנגען אזוי ווי איך בין געגאנגען, אבער אז ס'דא א ווארעמע שטוב, און אז די מאמע זינגט מיט די קינדער, און אז די מאמע מאכט א גאנצע עסק מיטן קינד, און האט ליב די קינד, און קוקט גוט אויף די קינד, און רעדט שיין, און טאטע מאמע רעדן שיין איינס צום צווייטן, וואס נאך דארף א קינד? וואס נאך דארף א קינד? א קינד דארף נאר דאס, א הויז ווי מען קוקט זיך שיין אן איינער דעם צווייטן, און דאס אלעס קען מען נאר זוכה זיין אז מען האט אמונה. איך וויל נישט, איך האב געוואלט פארלערנען א גאנצע שיעור יעצט וועגן הלכות פסח'דיג מאכן, כ'האב באקומען אפאר בריוון פון פרויען זיי פרעגן די ראש ישיבה זאל זאגן וויאזוי מאכט מען פסח'דיג, איך קען נאך נישט טראכטן פון פסח'דיג מאכן ווייל ביי מיר אין שטוב הייבט מען אן ראש חודש ניסן, פונקט צוויי וואכן פאר פסח הייבט מען אן צו טראכטן וואס מען דארף טון, מען קערט אויס די הויז און און שוין, די קאך מאכט מען אביסל פסח'דיג, די קאך. די קאך, ברוך השם אונזער טשילארט, אונזער טשענדעליר אין די הויז איז נישט חמצ'דיג, אונזערע קלאזעטס פון וועש, מ'לייגט נישט אריין קיין חמץ דארט קיינמאל, אונז מאכט מיר, אונז ארגענייזט מיר אונזער הויז נישט ערב פסח, אונז מאכט מיר עס ערב שבועות, א וואך פאר שבועות דעמאלטס ארגענייזט מען די הויז, האט גארנישט צו טון מיט פסח, אסאך מאל פרויען, מ'נעמט אויף זיך אזוי סאך ארבעט, און מ'מיינט אז ס'איז פסח, ס'איז נישט פסח'דיג מאכן, נישט פסח'דיג מאכן. די אלע שטיבער וואס מען האלט נאר דארט וועש, וואס איז שייך פסח'דיג מאכן? מען קערט אויס די פלאר, מען וואשט אויס די פלאר, און מען נעמט אויף די פסח אין קאך, דארט דארף מען אכטונג געבן, אויב מען האט א פסח'דיגע קאך, איז דאך ווייטער נישט דא וואס צו טון, אויב מען האט א חמצ'דיגע קאך, און ס'קומט א וואך פאר פסח, דארף מען גוט מאכן די קאונטערס, און גוט מאכן די פרידזש, און גוט מאכן די אויווענעס, און די מענער דארפן גיין צו א דיין און פרעגן פונקטליך וויאזוי מען כשר'ט. און אזוי נעמט מען אויף דעם הייליגן יום טוב פסח, נו וואס איז דא הלכות פסח, מען גייט קראצן די וואס? דאס וואס מען קראצט די טעפ דארף מען פארשטיין ווייל אין צוואנציג יאר צוריק, צוואנציג יאר צוריק האבן מענטשן נאך נישט געהאט פסח'דיגע כלים, מענטשן האבן גענוצט דעם זעלבן טאפ פון חמץ, די פערפל טאפ, די לאקשן טאפ האט מען גענוצט פאר פסח, האט מען דאס געדארפט קראצן און רייבן און שארן און גליען, ווייל ס'דארף זיין די הלכה, אבער אז איך האב עקסטערע טעפ, וואשט מען אוועק די חמצ'דיגע טעפ, מען לייגט עס אין די חמצ'דיגע שענקל, און מען פארקויפט עס פאר די גוי. דארף מען זייער אכטונג געבן נישט צו מאכן פון די גאנצע הכנה פון פסח א זאך פון נערוון, ווייל נאכדעם די קינדער ווילן נאר אנטלויפן, היינט איז דא זייער אסאך משפחות ווילן נאר אוועק פארן פאר פסח אין א האטעל, פסח אין א האטעל, פסח באלאנגט מען אינדערהיים, איך קען נישט טראכטן פון פסח'דיג מאכן, שעפעלע וואס איז פסח'דיג מאכן, שבועות מאכן קענסטו? סוכות מאכן קענסטו? פסח'דיג מאכן, וואס איז פסח'דיג מאכן? וואס איז פסח'דיג מאכן? מען האנדלט זיך איין, מען קויפט זיך איין עקסטערע כלים פאר פסח, דאס איז א ס'איז א גוטע זאך צו האבן עקסטערע טעפ, ס'איז גרינגער ווי צו כשר'ן און רייבן, מען כשר'ט די קאונטערס און מען קאכט פאר פסח, ס'איז גרינגער פסח'דיג מאכן ווי סוכות מאכן, סוכות דארפן די פרויען באקן חלות, פסח האבן די פרויען נישט קיין חלות צו באקן, די מענער ברענגען אהיים מצות, ס'איז נישט די דאגה פון די פרוי, יעדע שבת דארף נאך א פרוי איינקנעטן א חלה, און זי שיידט אפ חלה, און זי בעט דעם אייבערשטן בשעת הפרשת חלה פאר אירע דורות, ס'איז א מורא'דיגע זאך צו באקן חלה, מ'קען פועל'ן ישועות בשעת מ'שיידט אפ חלה, אבער פסח איז נישט דא, פסח ברענגט די מאן אהיים מצה, שוין. ברענגט אהיים גרעיפ דזשוס און ברענגט אהיים וויין, מען דארף צושטעלן אביסעלע פלייש אביסעלע אייער. איך קען נישט בלייבן אינדערהיים אויף פסח, אונז פאר מיר אוועק, האסט געהערט? ווי פאר מיר אוועק? קודם כל, עס קאסט 10,000, 15,000, 20,000, עס ווענדט זיך ווי גרויס די משפחה איז, און נאכדעם כל פסח איז א צייט וואס א טאטע דארף זיצן מיט די קינדער, א מאמע דארף זיצן מיט די קינדער ביים טיש, און מען געבט איבער די אמונה. ס'איז איינע פון די סענסיטיווסטע טעג אינעם יאר. מ'זיצט ביים טיש און מען שמועסט שיין פון די ניסים וואס דער אייבערשטער האט געמאכט, מען ווייזט פאר די קינדער די מצה, מען ווייזט פאר די קינדער די מרור. כ'בעט ענק טייערע פרויען, נעמטס עס נישט אויף אזוי שווער. מאכטס נישט שווער די ארבעט און נאכדעם קרעכצט מען פסח'דיג מאכן מיט די פסח'דיג מאכן אז די קינדער וועלן נישט ווילן. די קינדער היינט, די יוגנט לויפט צו האטעלס, איך זע אין צען יאר ארום נישט דא. וועלן זיין מסתם אויף די פינגערס משפחות זאלן נאך מאכן פסח אינדערהיים, יעדן איינעם, ווי פארסטו האטעל, האטעל, פארוואס? מיין ווייב קען עס נישט נעמען, מיין ווייב קען עס נישט נעמען, איך מוז אכטונג געבן אויף אירע נערוון, נעמען וואס? נעמען וואס? די טשענדעליר? טשענדעליר איז נישט פסח'דיג מאכן, כ'ווייס נישט אבער צו נעמען די בעטן, צו נעמען די בעטן אויף ווי מען זיצט און ווי מען עסט. אז דו האסט א קאוטש וואס דארט עסט מען קוקיס, שוין, מוזטו אויפהייבן די קישן, און דו מוזט אויסשאקלען די קוקיס פון אונטער דעם. די בעט אין די רום דארף מען צונעמען, מען שלאפט דארט, מען עסט נישט אין א שלאף צו אין א שלאף שטוב. ס'איז דא קינדער וואס ברענגען אריין חמץ, קערט מען אויס די פלאר, אבער די בעטן? פיין, מען ציט איבער די לינען. איך בעט ענק פרויען מאכטס נישט פון דעם אזעלכע נערוון אז נאכדעם זאלט איר פרויען נאכדעם מען צוקריגט זיך מען שרייט אויף די קינדער און די קינדער קומען מען עסט נישט און וואס ס'קאסט נאכדעם אזוי סאך זאכן און מען דארף אלעס טוישן און טוישן און טוישן, מאכטס עס מיט א שמחה, נעמט א בעזעם און מען קערט אויס די הויז און ס'איז פסח, די מאן איז בודק חמץ, מען ברענגט אריין מצה און ס'איז פסח. מען נעמט די פסח'דיגע טישטוך מיט די פסח'דיגע האנטוך, מען נוצט נישט די האנטוכער פון א גאנץ יאר, מען האט אפאר עקסטערע האנטוכער אין קאך, שוין, ס'איז א הערליכע יום טוב, ס'איז א הערליכע יום טוב. סאטמארער רבי זכותו יגן עלינו האט קיינמאל נישט געלאזט בחורים זיין ביי זיין סדר, ער האט אלץ געזאגט, א גאנץ יאר קענסטו גיין צו, קענסטו קומען צו מיר, סוכות איז געווען געסט, שבתים איז געווען געסט, פסח דארפסטו אהיים גיין צו דיין טאטע, פסח באלאנגט אינדערהיים, מ'דארף זען ווי א טאטע מאכט א סדר און דאס קען איבערגעבן פאר די נעקסטע דור, איך פארצייל עס פאר בחורים, בחורים לאכן פון מיר, וואס? איך זאל אהיים גיין זען וויאזוי מ'מאכט א סדר און מאכן די סדר פאר מיינע קינדער? פעטש, ציפעס, פראסקעס, וויינען, מרה שחורה, שרייען, איך ווייס נישט וואס צו ענטפערן, איך האב דא יעצט אפאר בחורים, איך האב געזאגט זיי פרעגן מיך זאל מען אהיים פארן אויף ארץ ישראל פאר יום טוב אדער נאך יום טוב? זאג איך פאר יום טוב, פסח מוז מען זיין אינדערהיים, פרעג פארוואס? וואס? רבונו של עולם וואס? מען דארף ווייזן פאר די קינדער אידישקייט איז שיין, מען דארף ווייזן פאר די קינדער אידישקייט איז גוט, און נישט יעדע זאך וואס דער מענטש עדווערטייזט מוז איך קויפן, נישט יעדע זאך. ער עדווערטייזט אזא שיינע מצה טאש, איך דארף עס נישט האבן, איך קען לייגן א טאש טיכל אויף די מצות און אזוי האבן א שיינע יום טוב. פרויען דארפן דאס וויסן, ס'איז נישט גערעכט צו אויסקוועטשן א מאנ'ס געלט. ס'איז אזוי שיין די מצה טאש, איך האב שוין דריי מענטשן האבן שוין געקויפט שיינע פסח סעטס, כ'האב אלעס געגעבן ווייטער. איך דארף עס נישט, קודם כל ס'פיט נישט אויף מיין טיש, ווייל אויב האב איך אזא גרויסע מצה טאש, מוז איך שוין האבן אזא גרויסע טיש, אויב האב איך אזא גרויסע טיש, מוז איך שוין האבן א טשייניק קלאזעט, יעצט קענסט די מעשה מיט ר' נתן, א איד איז געקומען אין שול מיט א שיינע קאוט, פרעגט אים ר' נתן ביסט דאך א ארעמאן, ווי האסטו געלט צו קויפן די שיינע קאוט, זאגט ער ער האט געלאזט עפעס א ירושה פון זיין טאטע יעצט טויזענט דאלער, פונקט וויפיל א קאוט קאסט, זאגט אים ר' נתן ביסט משוגע געווארן, ווארף אוועק דיין קאוט, דו וועסט ווערן פארשווארצט. פרעגט אים ר' נתן, איך האב נישט געבארגט קיין געלט, איך האב געקויפט די קאוט. זאגט אים ר' נתן, אבער באלד דארפסטו שוין, די הוט מיט די הוט שטימט נישט מיטן קאוט, דו מוזט א נייע הוט, דיין שיך שטימט נישט מיטן קאוט, און דו וועסט האבן א נייע הוט מיט נייע שיך, וועסטו שוין גיין מוזן בארגן געלט פאר א העמד, און אז וועסט האבן א נייע העמד, וועסט זיך שוין אנקוקן, וועסט נישט קענען זיצן אויף א פלעינעם בענקל מיט א שיינעם קאוט מיט א שיינעם הוט, וועסט מוזן קויפן א בענקל, וועסטו נעמען מארטגעדזשעס מיט לאונס, וועסט פארשווארצט ווערן פאר דיין קאוט. איך זאג עס פאר אלע טייערע פרויען בפרט יעצט ווען אסאך אינגעלייט ציען זיך ארויף אין שטעטל, איך בעט ענק פרויען בויטס נישט קיין טייערע דירות, ווי מעג א מענטש בויען א טייערע דירה? אונז זעמער אידן, אונז זעמער נישט דא צו לאנג, נאך אביסל גיימער מיט משיח קיין ירושלים, מען דארף האבן א דירה ווי צו וואוינען, אבער אריינלייגן קאפ און מח און בלוט און געלט אין א דירה, וואס? ביסט דאך א איד! ביסט דאך א איד! און ווען די מאן האט עס נישט, נעם נאך א מארטגעדזש, נאך א, נאך א מארטגעדזש, נאך א מארטגעדזש, איך בעט דיך, איך בעט ענק, מענער זאגן, די שיעור דארף רעדן צו די פרויען, נישט צו אונז. פארוואס האב איך געמאכט די שטעטל? ווייל איך וויל מען זאל קענען וואוינען במנוחה. יא, אבער ס'איז גארנישט, כ'וועל ארויסנעמען נאך א מארטגעדזש, דרייסיג יאר וועסטו פארשווארצט ווערן, דו וועסט נישט קענען אהיימקומען צו דיין ווייב, דו וועסט דארפן ארבעטן אווער טיים צו קענען קאווערן ווייל דיין ווייב שמעקט יעצט עפעס נאך עפעס. א יונגערמאן זאגט מיר דער ראש ישיבה זאגט דאך שלום בית, מיין ווייב וויל מיין ווייב וויל דאס, מיין ווייב וויל דאס, זאג איך אים פרעג דיין ווייב צו זי וויל אויך א מאן, אדער צו זי וויל נאר א שיינע קיטשן, אויב זי וויל נאר א שיינע קיטשן אן א מאן, דעמאלטס קענסטו דיך שעכטן ביידע סימנים. נעם ארויס א גרויסע מארטגעדזש און וועסט נישט אהיים קומען ביינאכט, וועסט ארבעטן פון צופרי ביז ביינאכט, זי וויל א מאן? זי וויל א טאטע פאר די קינדער? פרעג דיין ווייב. שירה, קען עס קאווערן, קאווערן ווי? קאווערן וואס? ווי פשוט איך בוי דיך אויס, ווי פשוט, יא אבער מען דארף, מען דארף וואס? מען דארף וואס? מען דארף קענען לעבן. יא אבער כ'האב געזען א הערליכע קישן פאר די סדר נאכט. וועסטו זיצן אויף א קישן פון דיין בעט, וואס קען מען נישט זיצן אויף א קישן פון די בעט? האסט נישט די געלט. מען מוז קויפן פאר אלע קינדער, אלע קינדער זאלן מעטשן. איך האלט אויך אזוי, אלע קינדער דארפן מעטשן, אבער דיין מאן האט נישט קיין געלט. איך פריי זיך אז דא אין היכל הקודש מען קומט זיך צאם דא אין ישיבה, און איך ווייס נישט ווי נאך מען מאכט דאס אז מען טיילט וועש, דא אין וויליאמסבורג טוט מען עס און אין שטעטל, מען ברענגט קליידער און יעדער פרוי קען אהיים טראגן פאר די קינדער קליידער און פאר די עלטערע קליידער, וואס דארף איך, ניין מיר פאסט נישט איך וועל גיין קויפן א סטרעטשי פאר מיין קינד פון הונדערטער דאלערס, שומו שמים ווי מעג מען דאס טון, ווי מעג מען דאס טון. כ'האב די וואך געהאט א שמחה א בר מצוה איינער פון מיין משפחה, כ'בין אריין געגאנגען געבן מזל טוב בין ארויס געלאפן, כ'האב נישט געוואלט דארט זיין מער ווי איין מינוט, שומו שמים ווי א מענטש שעמט זיך נישט און ער געבט אויס געלט פאר פיר פינף שעה און מען טוט עס נאך אן, ס'איז א אידישע שמחה, ס'איז נישט קיין אידישע שמחה, ס'איז נישט קיין אידישע שמחה. ברוך השם אז אונז האמיר אויפגעשטעלט דא א דור, דאס איז א זאך וואס קיינער האט עס נאכנישט באוויזן צו טון, יונגע מיידלעך, תלמידות פון בית פייגא, בחורים פון ישיבה, גייען צו די חתונה אן גארנישט, אן גארנישט. איינע פון די כלות איז געגאנגען קויפן איר קלייד אין בארא פארק, איך ווייס נישט ווי די סטאר הייסט, מיסיס קעי? עטס קענטס בעסער די סטאר ווי עס הייסט, און זי דארף א קלייד פאר איר תנאים, אויך מען מאכט נישט קיין תנאים אבער דא איז אויסגעקומען צופעליג די זיידע איז נישט דא געווען, זיידע איז געווען ארץ ישראל, שוין, מ'האט געמאכט א תנאים, אויך נישט אין א זאל, אין בית מדרש אין בארא פארק, שוין, מען דארף נאר א קלייד, 250 דאלער, פרעגט די די כלה, פרעגט די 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 פרוי ביי די געשעפט, האסט נישט, ס'נישט דא פאר ביליגער? און די די פרוי רופט זיך אן. ווער איז דער גליקליכע חתן וואס גייט באקומען אזא כלה וואס האט שכל צו בעטן א ביליגערע קלייד פאר א תנאים? נישט קען צו זיך קומען א כלה זאל בעטן א קלייד צוויי פופציג איז צו טייער ס'איז נישט דא ביליגער, איז ארויסגעגאנגען. ווער גייט האבן די זיסע לעבן? ווער איז דער מאן וואס גייט האבן אזא קלוגע פרוי וואס דארף נישט ספענדן קיין געלט פאר די לעבן. איך בין געווען אין סקול פאר יארן, קען עס נישט פארגעסן, און עס איז געווען א חתונה איינע פון די תלמידות און איינע פון די שוועסטערס רופן זיך אן די ראש ישיבה זאל אויסגעפינען, געבן א געס וויפיל אונזער קלייד האט געקאסט, אונזער חתונה קלייד, די שוועסטער האט חתונה די וואך, זיי האבן געקויפט א קלייד, וויפיל ס'האט געקאסט, איך קען נישט די אלע זאכן, איך קען נישט קיין פרייזן, איינער רופט זיך אן צען דאלער, דא אין שטאט איז דא א סטאר קלאוז אוט, גענוצטע קליידער אדער קליידער וואס מען פארקויפט שוין נישט פאר אפאר דאלער, און איך שטיי און איך שטוין וואסערע חינוך אונזערע קינדער באקומען, אז מען נישט מען האט שטילערהייט אריינגעווישט א קלייד און מען גייט זאגן פאר די חבר'טע ס'האט געקאסט 500 דאלער טויזנט דאלער וואוי באמבעבי יו בעלאנג אין נערסערי וואוי ניין איך האב א קלייד פאר צען דאלער דאס איז מיין שטאלץ איך טראכט צו זיך אזא חינוך ברוך השם אז אונז האבן מיידלעך וואס זענען חתונה אין בית מדרש דארף גארנישט בית מדרש כלה, זיי ווילן חתונה האבן, איך וויל נישט ווארטן, איך וויל חתונה האבן, איך דארף נישט קיין זאל, איך דארף נישט קיין גאון, איך דארף נישט קיין בלומען, איך דארף מיין חתן, איך וויל אהיים גיין אנהייבן לעבן די לעבן פון די אייבערשטער, און די זעלבע זאך חתנים, ישיבה איך דארף גארנישט, מאכן אין ישיבה די חתונה, און טאנצן אביסל און האקן מיט א לעפל מיט א טעלער, דארף נישט גארנישט, קיין שפילער, דאס איז די כח פון א צדיק, די כח וואס מוהרא"ש האט אריינגעלייגט אין אונז, אז מען זאל קענען לעבן א אמת'ע לעבן, איך לעב נישט פאר דיך און איך לעב נישט פאר דיר, איך לעב פאר מיר, איך בעט ענק טייערע פרויען, האט רחמנות, האט רחמנות, האט רחמנות, מען וואקט דורך סטארס, מען מוז אריינגיין אין יעדע סטאר, מען מוז אנכאפן יעדע זאך פון יעדע סטאר, אבער וואס? מען מוז, מען מוז אכטונג געבן, מען מוז אכטונג געבן אויף די מאנ'ס, אויף די מאנ'ס געזונט, מען מוז אכטונג געבן אויף די מאנ'ס געזונט. ס'קומט פסח מוזן אלע קינדער האבן שיך? אויב מ'האט געקויפט שיך שבט מוז מען שוין קויפן נאכאמאל אויף פסח? קויפן אויף שבועות א שיך. ס'דא מענטשן וואס ס'קומט פסח מ'שעכט זיי אפ ביידע סימנים ס'קומט צו צו סדר נאכט זיי שפירן זיי קענען עס נישט נעמען. און נאכדעם זאגט מען מ'האט בויך וויי פון די מצה, מ'האט בויך וויי פון די פון די פון די סטרעס פון שלעפן מ'דארף דאס און מ'דארף דאס און מ'דארף דאס, נעמט נישט ס'נישט קיין שווערע זאך פסח'דיג מאכן. דער רבי האט געלאכט פון די חומרות פון פסח, דער רבי האט געלאכט פון מענטשן וואס זענען מרה שחורה פסח, דער רבי האט געזאגט פסח דארף מען זיין פרייליך, די אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין. אז מ'וועט לעבן מיט אמונה, מ'וועט לעבן מיט אמונה. פארוואס איז מיין מאן שולדיג אז עפעס די גוי'טע איז נישט אנגעקומען, איז מיין מאן שולדיג? צו דו בלאזט אויף דיין מאן ווייל די גוי'טע איז נישט אנגעקומען? די אייבערשטער האט געמאכט די גוי'טע זאל נישט אנקומען, שקויעך אייבערשטער די גוי'טע איז נישט אנגעקומען. באקומען א בריוו פון א פרוי, זי שרייבט מיר איך בין געווען שבת התוועדות צוזאמען מיט די ישיבה מיט די גאנצע קהילה, ארויס פון התפעלות, איך מוז פארשרייבן א מעשה וואס איך האב געזען דארט, איינע פון די קליינע מיידלעך פון די תלמידות אין בית פייגא האבן געהאלטן א בעיבי פרייטאג צונאכטס מיט איר שיינע איר שיינע דאסטער, אינמיטן די קינד האט געגעבן א ברעך אויף איר קלייד, און איך שטיי אין די זייט און איך זע ווי די מיידל רופט זיך אן שכוח אייבערשטער, און איך טראכט צו מיר ס'איז זייער א שיינע מעשה דאס, שכוח אייבערשטער קומט ארויס ווען מען ברעכט דיך אן די קלייד, יא, נישט גייסט אוועק פון דא, אדער דו ביסט שולדיג, אדער די מאן איז שולדיג, די מאן איז אלץ, די מאן איז אלץ שולדיג, אויב עפעס גייט נישט גוט אינדערהיים איז די מאן שולדיג, אויב קאן עדיסאן האט געשיקט א בריוו מען שפארט אפ די לעקטער, וואס האטס מיט דיין מאן? ס'האט מיט דיר די זעלבע זאך, ניין? לאמיך גיין צו די אייבערשטער מיט א תהלים, הייליגער באשעפער העלף מיך, כ'וויל האבן לעקטער. די גראסערי שרייבט מען קען מער נישט אויפשרייבן, וואס האטס מיט מיין מאן? איך דארף אים זאגן שכוח פאר יעדע מאל וואס ער ברענגט מיר יא געלט, נישט ווען ס'איז נישט דא קיין געלט איז ער שולדיג. לאמיך גיין צו די אייבערשטער, הייליגער באשעפער העלף מיך איך זאל האבן פרנסה. אז דיין מאן מוטשעט זיך, נישט בלאז אויף אים, פארקערט, געב ווארעמקייט פאר דיין מאן, געב ליבשאפט פאר דיין מאן. א פרוי וואס איז קלוג שטייט נישט און ווארט די מאן זאל האבן, די מאן זאל טראכטן פון מיך, איך גיי צו אים. דאס איז א קלוגע פרוי, א קלוגע פרוי איז נישט, אבער מיין מאן, שוין דורכגעגאנגען א וואך, ער קומט נישט, און ער רעדט נישט, און ער טוט נישט, און ער מאכט נישט, און ער ווייסט נישט, און ער זאגט נישט. איך וועל שטיין אין א זייט, איך וועל, איך וועל אנהייבן רעדן מיט אים, איך וועל אנהייבן געבן ליבשאפט, איך וועל אנהייבן געבן גוטע ווערטער. ווייל אז ס'זאל זיין שלום, וועט דער אייבערשטער זיין ביי ענק אין שטוב, און אז דער אייבערשטער איז אין שטוב דארף מען שוין גארנישט מער פון דעם. אוי שלום, אלע אידן בשלום, אינגאנצן בשלום, אוי שלום, אוי שלום, שלום. דער אייבערשטער העלפן זאל זוכה זיין צו האבן א פרייליכע פורים, קומענדיגע צוזאמקום וועט שוין זיין נאך פורים. אייבערשטער העלפן צו האבן א פרייליכע א פרייליכע גרינגע אנגרייטן די פסח.